Sapaatip akunnerata ingerlanerani Illermi sammisimasagut eqikkarlugit takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi pulaartuut siulliit isereerput pujortassaarnikoq Jaaku Lyberth aamma kalattoortartoq Alfred Olsvig aamma pujortarunnaarnikoq. Tikilluaritsi. Qujanaq, qujan. Siullermik aallarniuteriarutsigu Jaaku, illit qanoq sivisutigisumik pujortartartuunikuugit? Immaqa ukiut 25 tamatuma missaani. Pujortartaliaangaatsiarsimassavat? Suu, taamaappoq. Taava qanoq pujortartigisarnikuugit? Suu, ullormut qulit ilaanni sinneqalaartarput. Kisianni aamma tassa iterniutaa. Aallarniutaasarpoq taanna kaffilu. Aap. Suliluunniit tamusserneq? Aap. Pujortarunnaarusuummernerit qanoruna aallaaveqartoq? Siullermik immaqa sukkoqarpallaalernikuugami, diabetesimik taaguuteqannguatsiarpoq tassami. Aap. Tassanngaanniit aallaaveqarpoq, taanna sukkut aanniittup qaffannginnissaa anguniarlugu pujortarunnaaruma taavalu orsulinnik imaluunniit sukkulinnik sapinngisamik nerinaveersaartariaqarama qanoq iliuuseqartariaqarlungalu. Tassanngaanniit aallaaveqarpoq tupatorunnaarnut. Napparsimmaveqarfimmi misissortinnikkut tamanna paasiviuk? Suu, suu. Aap. Tassuuna diabetes center maannakkut, aap, taaneqarpoq. Aap. Aap. Suu. Taava pujortarunnaarnissaq qanoq piareersarfiginikuuiuk? 2016-imi 19. september nalliuttussaallunga tassunga tungaanut atuakkanik qanoq ililluni pujortarunnaartoqarsinnaanersoq atuaqarpaalussuarnik atuaqattaarpunga. Taavalu piareersarlunga ullulereerlugu ulloq taanna pujortarunnaarniarlunga aalajangereerlugu, taava tassa iluatsippoq, taava nipitsittakkat tamakku, Nicoplasterimik taaguuteqarput. Taakku atuakkat aamma iluatsippoq. Imatut qanoq ilungersunartorujussuunngilaq, pujortaguleraangama imertulaaginnartarpunga aamma tupallersartarlunga, pujortagunik qaangiuttussaammat, qaangiuttarporlu, iluatsillunilu. Taama sivisutigisumik pujortartaarnikuullutit mersorusoqqaanngilatit? Taamaativinnissaanut. Naamik, tassami ajunnginnissaq pillugu ila peqqinnerunissara pillugu, taanna nukittuneruvoq tassalu piumassuseqarnerullunga ima tupatorunnaarnissanut. Iluatsippoq. Aap. Alfred, illit aamma tassa pujortassaarnikuuvutit, taannali Jaaku pujortassaarneraninngaanniit allaanerunnguatsiarpoq. Pujortassaarneranut illit qanoq aallartittoq? Tassa januaari naalersoq sapaatip-akunnera kingulleq puallukkama sunerpunga. Taava uninngasariarlunga uatsinni. Sapaatip-akunnera uninngavunga. Ullut siulliit pujortaguttaraluarpunga. Silami pujortartarama tassa silamukarlunga tassa ikittaraluarpara millussinersoq siulleq naamik pulasinnaanngilaq. Qamittariaqarlugu. Pingasoorarlunga taamani misilikkakku pujortariarlunga. Aamma taakku pingasut tamarmik taamaakkamik. Soorlu itertoqarumanngitsoq pujumik puannut. Eqqarsaannarpunga sussa atorfissaqartissimannginnakku taamaatiinnarniarlara. Taavalu aamma taava nikotinplasteri atulerlugit. Sapaatip-akunnera pingasut atorpakka taakkua. Aap. Kingulliup tassami kingullermik pujortarnerniit illit ullut tulliit qanoq ippat? Soorlu nikotiinigunnik imaluunniit qanoq? Tassa taakku, timivit qanoq malugiva? Malugisarpaa. Taava 24 timer atasussaagaluartut immaqa 12 timer atasarput. Illuatungaani taarsiinnartarpara nikotinplasteri. 12 timer missaani qaangiukkaangat. Jaaku, illimmi kingulliup qaminneraninngaanniit ullut tulliit qanoq ippa taamani? Ilungersunartorujussuunngillat, nikoplasteri taakku assut iluaqutaagamik, perusussutissat annikillisaasorujorujussuupput. Kisianni ukiut arfinilinnguleeraluartut ullumikkut aamma takkuttarpoq pujortagunneq. Aap. Sakkortuumik. Taava Misigittaraluarpara kisianni mamanngilaq. Uerinngilanga. Qanormi eqqarsaammertaraluanngilaq immaqami kingullinnguit ikikkaanni. Taamaalioraluarnikuunngilanga naamik. Naa, uerinngilanga, mamaappoq. Aap. Tassa aamma assigiinngitsunik inuk ilai oqaluttuassaqartittarpaat, pujortarunnaarneq ilai, sukujuttornerulersut. Qanormi sukujuttorneq taanna? Ilaanarujussuarmik sukujuttornaqaaq. Nerinaqaaq. Alfred. Sukujussuarnik. Tassa aamma taamaappoq unnukkut tamulunnersuaq sukujunnik. Taamaannarpoq. Aap. Illimmi qanoq eqqarsaammertaraluanngilatit immaqami misilillugu pujortaqqikkaanni imaluunniit qanoq maannamut eqqarsartarpit? Tassa taanna kingulleq ikikkakku pujortarniarlugu ikikkaluarakku. Tassani tassa imminut oqarfiginera naamik atorfissaqartinngilara qaminniarlara. Tassa taanna. Tassa eqqarsaatigeqqinngilakka. Aap. Ukumi nipputtartut eqqaatsiariikkatit qanoq sivisutigisumik atorpigit? Sapaatip akunneri pingasuunnguatsiarunarpoq atorpakka. Aap. Qanoq sivikilliartorpa atatittarnera imaluunniit qanoq? Tassa ullut siulliit. Aap. Tassa allaqqagaluarpoq malillugu 24 timer atortussaasut. Kisianni ullut siulliit 12 timer immaqa missaani atorpakka paarlaat allamik taarsiinnartarlugu. Aap. Jaaku, illimmi qanoq nipputtartut qanoq sivisutigisumik taamani atorunarpigit? Puigorpara kisianni imatut misigisimallunga pinngitsoorsinnaallugit, misilittarusaaqqaarpunga, misigillugu atunngilaariarlakka, taava tassa iluatsippoq. Taava timi sungiukkiartorpaa. Suu. Nikotinitaqanngikkallarnissani. Ilaanarujussuaq, suu. Aap. Suu. Tassa ukioq 2018 januaarip aallaqqaataani Kommune Kujallermi sulinerup nalaani pujortarneq unitsinneqarpoq. Iluatsippallaanngikkaluartoq ataasiakkaanut iluatsittoq pikkorissaaqataasup oqaatigaa. Kommune Kujallermi sulisoqarnermi pisortap Jakob Abelsenip 2018-imi suliffik pujortarfiunngitsoq pilersinneqarmat pujortarunnaarnissamut pikkorissaaqataavoq. Atuussilernissamut aalajangeeqarmat, pikkorissaatinniarnerit, pujortarunnaartinniarnerit Nanortalimmi, Narsami Qaqortumilu ingerlanniartarnikuuarput. Kommune Kujalliup sulisuminut pujortartartut pujortarunnaarnissaannik suut atortut atorneqarnersut Jakob ima oqaatigaa. Uku atortugut piginikuuarput filterimik taanna atorneqartussat puat qanoq pisinnaatitaasarneri qanoq tamakkua misissorniarlugit. Atortugut pigineqarnikuupput. Kisianni soorlu assersuutigalugu nikotintyggegummi imaluunniit tamakkua eqqarsaatigigukkit, taakku tungaatigut uagut kommuniminngaanniit pilersuaranngilagut. Taakku inuup nammineq tassa akisussaaffigaa atorusunnerlugit imaluunniit atorusunnginnerlugit. Kommune Kujallermilu maleruaqqusat imaapput. Sulisilluni taava suliffimminngaanniit akissarsiaqartinneqarluni, tassa kommuniminngaanniit akissarsiaqartinneqarnerup nalaani. Tassami pujortarneq periarfissaanngitsoq. Soorlu assersuutigalugu aamma pausertarnerit, tassa akissarsiaqartigalugu pausertoqartarmat, taama taakku aamma pausimik pujortarneq aamma ajornartarpoq. Naak pujortarunnaartitsiniarneq annerusumik iluatsinngikkaluartoq ataasiakkaanik nuannersumik utertiffigineqartarnertik nuannaarutigaat. Nuannertut ataasiakkaat saaffiginnikuupput iluatsinnikuullugit. Assut uatsinnut aamma nuannerpoq. Taama peqqissutsikkut taakkununnga aamma ajutoornissannut soorlu suleqatit akornanni pujortarneq ajortuusunut assut iluarineqartarsimavoq. Jakob assersuusiorpoq. Assersuutigalugu aamma utoqqarnit sulisut, soorlu naapeqatigiit ingammik aalajangeeqaqqaarmat naap oqaloqatigigattarnikuuarput suliffeqarfiit oqarsinnaavaat tamangajammik. Taava tassani paasitittarnikuuaatigut nuannertoq sulisut anigattaarunnaarnerat assut suleqatiminut akornanni iluarineqartarsimasoq. Naggataatigut Jaaku ima naqissusiivoq. Uagut kommuniminngaanniit pujortarunnaartitsiniarneq sulitilluni kisimi tunngammat. Taava soorunami suliffik avataani qanorluunniit pujortarusukkaanni soorunami taanna inuit namminneq pisinnaatitaaffigaat. Taava maanna toqqaannartumik attaveqarfigaarput Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen. Malik, nukappit tikilluarit. Qujanaq. Tassa Qeqqata Kommunia tassaalerumaavoq kommuni pujortarfiunnginnerpaajusoq. Ukioq manna maajip aallaqqaataani kommunip suliffeqarfiutaani malittarisassani taamik atulersitsigusi, taannaana qanoq imaqartoq? Tassa siorna qinersereernerup kingorna suleqatigilersugut partiit pingasuulluta suleqatigiissutissatsinni isumaqatigiissutiginikuuarput ukioq manna tassa maajip aallaqqaataani kommunip suliffeqarfiutaani tamani allaffissuarmiinnaanngitsoq sulinerup nalaani pujortarneq inerteqqutaalissasoq. Taannalu tassa kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani naqissuserneqarnikuuvoq tassalu una qaammat atuutilersinneqarluni. Atuutsinniarnera qanormita nakkutigineqarpa? Tassa qujanartumik atuutilerneraninngaanniit massakkut takusinnaavarput qujanartumik malinneqartoq aamma ataqqineqartoq aamma naatsorsuutigaarput taanna allaffeqarfissuup avataani allanilu soorunami ataqqineqartoq. Soorunami qulakkeersinnaanngilarput suliffeqarfiutitsinni tamani qanoq ililluni maleqqissaarneqarnersoq. Taava tassa pujortartarnerup annikillisinneqarnissaanik suliniarnissaq aallartiffia sumiuna tunngaveqartoq? Tassa siullermik innuttaasut peqqissusaat illersorniarlutigu taavalu aamma meerartatta tupamik isigisaasa annikillisarnissaanik aallaaveqarpoq. Tassa immaqa ukiut 30 matuma siornamut sanilliullugu nunatsinni pujortartarneq annikillinikuusagaluarpoq kisianni ukiuni kingullerni ajoraluartumik annikilliartornera unikaallassimasutut isikkoqarpoq taamaarusaaginnaavilernikuullunilu. Tassa isumarput malillugu nunatsinni tupa annertuallaamik atorneqarpoq taannalu annikillisissagutsigu tassa allatut ajornartumik suliniutinik assigiinngitsunik pilersitsisariaqarpugut. Tassa eqqarsaatigissavarput imaat Danmarkimi innuttaasut pujortartartut ukioq kingulleq 18 procentimik inissisimapput taavalu nunatsinni 52 procentimik inissisimalluni tassuunakkut takuneqarsinnaavoq nikingassuterput assigiinngissuterput qanoq annertutiginersoq. Tassa pujortartarunnaarsinnaasut eqqarsaatigalugit taamatut siunnerfeqarnersi qaqugumita malunniakkiartulissava? Tassa isumaqarpunga malunniutilereersoq tassa nalunngilarput ilerporput sunaluunniit allanngortinniaraangatsigu ajornakusoortittaripput tamatta taamaammat taanna pujortarunnaarnissaq ukioq ataaseq sioqqullugu sulisunut tamanut nalunaarutigereernikuuarput taavalu kommunalbestyrelsip aalajangernerata kingorna aamma nalunaarutigalutigu tassa sulisugut ukioq ataaseq unitsitsiniarnissaminnut periarfissereernikuuagut aamma taanna sulisut arlallit tamatuma nalaanut pujortarunnaarnissartik ilaasa iluatsereernikuuaat, ilaasa annikillisereernikuuaat, taamaammat oqarsinnaavunga aatsaat massakkut ullut qulingiluat qaangiutereeraluartut sunniuteqalereerpoq aalajangersimanerput taamatut. Tassa pujortarunnaarusissinnaasut eqqarsaatigalugit ikiuussinnaassavisi soorlu assersuutigalugu aatsaat ilanngutassiami takutsiarparput nipputtartut aamma maani aallakaatitsivimmi pulaartut taakku aamma atorsimavaat, tamakkutinnatigut ilissi Qeqqata Kommuniani ikiuussinnaavisi? Tassa siullermik taanna pujortarunnaarnissaq ornitsillugu taava pikkorissaasorput pikkorissaanikuuvoq tassami nammineq kajumissutsimminnik nalunaarnikunut immaqa ukioq manna holdit pingasut pikkorissarneqarnikuupput taava ajornartorsiutigiinnarparput kommuni tamakkerlugu pikkorissaasorput ataasiinnaagami Maniitsumi soqannginnami kisianni pilersaarutigaarput piffissami aggersumi Maniitsumut aggissasoq taama nunaqarfittagut angalaffigineqassasut taava taassuma saniatigut tassa sulisunut neqeroorutigivagut taakku aatsaannguaq eqqartukkasi pujortagunnaveersaatitut iluaqutaanissaat anguniarlutigu. Tassa una kommunip suliffeqarfiutaanut atuuppoq. Kommunimmi nakkutiginngisaanut suliffeqarfiunut tamanna siaruaassinnaassanerluni. Tassa neriuttorujussuuvugut taamatut aalajangernerput aamma suliffeqarfinnit allanit malinneqarumaartoq, tassami nunatsinni tupamik atuinerput annikillisissagutsigu, taava inuiaqatigiit tamattaalluta tamatuma tungaanut akiuinermut suleqataasariaqarpugut, assersuutigiinnarlugu tamanna Islandimi iluatsissimasut takoreerparput inuusuttamik tupamik imigassamillu atuivallaarnerat illuanut saatinniarlugu inuiaqatigiit tamarmik isumaqatigiinnikuupput taakkuninnga atuineq annikillisinniarlugu, takuarpullu ukiut 15-it 20-t ingerlaneriinnaanni inuusuttut akornanni tamakkuninnga atuineq nungutingajaavissimagaat, taamaammat aamma neriuppunga una suliniuterput kalaallit uagut inuiaat nuannersumik ilerputsinnut meerartatta tupamik sequtserneqarnissaanut, sequtserneqannginnissaanut illersuinerput aamma nuannersumik tusaamaneqaatigilerumaarput, neriuppunga aamma taamaammat suliffeqarfiit allat tamatumunnga peqataajumaartut. Una taamatut pujortaqqusiunnaarnermik suliniut qanormita Suissimi sungiunniarneqassava? Tassa soorunami takusinnaareerparput ilaasa oqinaarpaat, ilaasa soorunami pikkunanaarpaat, aamma tupinnanngitsumik ingammik ukiorpassuit atugarisimagaanni taanna tupinnanngilaq 8 tiimit pujortannginnissaq ilaannut ilungersunarsinnaavoq, kisianni neriuppunga piffissami aggersumi tassa nalinginnaasutut isigineqalissasoq, aamma isumalluarpunga immaqa ukiut tallimat qulit qaangiuppata taamatut aalajangersimanitta nunatsinnut pitsaasumik sunniuteqarsimanissaa. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen, qujanaq unnuk peqataasinnaagavit, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Taava maanna allarluinnarmut. Inersimasut qititsartoqatigiit Pakkalussat sammisussanngorpagut. Qitittartoqatigiit taakku 2015-imi aallartittut kalattuinerusunik qitittarput sapaatillu akunneranut ataasiarlutik sungiusartarlutik. Atuagut pulaartutta tulliisa saannginnerili qitittartoqatigiit Pakkalussat sungiusarneranni takusaqaqqaalaarallarta. Kalattoortoqartillugu qiimmassaqatigiinneq avaqqunneqarsinnaasanngilaq. Swingerneq. Tukkarsarneq. Pikkusuppalullu. Nuummi inersimasut qitittartoqatigiit Pakkalussat sungiusaqatigiitsillugit annuttunik naammattuugassaqartarunanngilaq. Kalattoortarnermi kalaaliussutsitsinnut ilaalluinnarpoq. Kalattoorneq ukiuni kingullerni qangatut taama takussaatigiunnaariartoraluartoq. Uku qitittartoqatigiit kalattoornermik tammatsaaliueqataapput. Arriitsunnguamillu mitsimaarluni qitinnissaq ajornakusuulaassagunarpoq. Takutitsinissaminnut qaaqqusaasarput. Uani takusinnaavagut Nuummi arnat angutillu assammik arsarlutik sapaatip akunnerata siuliani pissartanngorniutivinnerannut atatillugu arfineq-pingasooq qitikkaat. Inuiattut ullorsiornitsinni. Nalliuttorsiornerniluunniit. Erneqaammi nuannisarpasik. Pulaartuut nutaat aamma maani isersimaqatigilerpagut, kalattoortartuni tassa isersimaqareerpoq Alfred Olsvig, taavalu aajuku ilai Maria Møller aamma Lina Olsen, tamassa. Qujanaq. Alfred, tassuuna qitittarnersi tikeqqaalaarutsigu, qanoq qitikkulatigivisi? Sapaatip-akunnera ataasiarluni aapittarpunga arfininngornikkut. Qanoq CCC-mi taava tukersimaartarpisiuk? 3 tiimi sungiusarujortarpugut unnukkut arfineq-marlunni qulit tungaanut. Aa. Qitittariaatsit qanoq ittunik ilinniartarpisigit? Træneritta taanna ingerlattaramiuk assigiinngitsunik qitittarpugut. Aap. Tajuta eqqaamavallaanngilakka uanga. Maria, illimmi qitigisat sorliit qitikkusunnerusarpigit? Qitigissat ataatsimoorussat massakkut kisianni aamma tamaasa kalattuut nitsimaanut allaat qitissinnaasarpakka. Aap. Ullumikkut oqaloqatigiinnitsinni eqqaatsiarunerit ukua sukkanerusut tunuarsimaarfigiartulaaleritit. Suu, taama misigivunga immaqa qanoruna. Qasujaappallaarunnaarsimanerpunga imaluunniit qanoq pinerpoq. Inorsalaarlersimagunarpunga inuusunnerusunut taava akulikitsuut taakku unammillernartilaarpakka massakkut. Aap. Taava kalattut qitinneruneq qanoq timimi atuinartigimmat taama misigisimasatit? Qanoq oqassaanga. Timimut tassami assorunarsinnaavoq, aamma nuannerpoq. Ja. Ja. Line, illimmi peqataajuarputit inuuninnut tamanna qanoq ilaatigilernikuuva? Nuannarisorujussuara, aallarteqqaarnikuuvunga imaattumi Qilanngami. Aap. Kammannguara Kaj Peter Jormunnguara ilagalugu taakkununnga alakkaalluta ataatsimilluunniit kalattoorsinnaananga. Aap. Taava kalattoortalerpunga tassa massakkullu pakkalussaniillunga. Nuannarisorujussuara Maaliatullu aamma uanga oqassivunga tassa seeqqulissinikuuvunga tukkataakkujuttarnermut. Aamma nati apeqqutaasarnermut kalattoorluni. Aap. Oqimaattarama aamma nati eqqarsaatigiinnarlugu soorlu Inussivimmiikkatta nati oqimaatsupilussuuvoq kalattoorfigalugu. Aap. Kisianni kalattoorneq nuannareqaara aamma orniguttuaannarpunga. Erngutannguara ullut tulleriinni ilagisernikuugakku kalattooriaraangama. Aap. Sapaatiummat arfininngormat tassa kamakkaluarpoq tappikunngarusilluni. Oqarpunga naamik ullumikkuunngitsoq. Nuannarisorujussuara kalattoorlunga aamma piumassuseqarfigeqaara aamma aallunnissaq aamma tullissaanut inuusuttuaqqat ingerlanissaat taanna kissaatiginarnermut inuusuttorpassuarnik qittarissunut peqaratta qittarissorujussuit. Taavalu massakkut suliniutigisarpara uanga atisaqarnissarput, assigiiaanik peqarnissarput. Ittu annerut ilaanni tassa ittu ima sponsorerisarparput qujanartumik taannannguaq. Assut nuannareqaara. Aap. Tassa, Alfred, tassani pakkalussani ataqatigiinnersoq qanoq oqaatigineqarsoq, inuttut qanoq pissarsiaqarfiusarpa taava katerisimaalaartarnersoq? Nuannertorujussuusarpoq arfininngornikkut træneraangatta. Nuannaarluta angerlartarpugut. Ilissinnut qanoq ippa taamatut tassa tiimit taakku ataatsimoortarnisi? Ima, nuanneqaaq Alfred eqqaaneratulli illarnartorpassuit takkuttarput, ila aamma aatsaat aallartittut susut taamatut taava ilinniarterujoorlugit tissinartaqaaq aamma pissarsiaqarnartarnermi aamma timimik oqilinarnermut. Taakku inuusuttullu inersimasullu ilagalugit timi oqilisaqaat anigaangatta illakkulunneq pigisarparput pingaartumik Maalia aliikkusersuileraangat. Aap. Maaliartarpoq tassa takkussiseriataartarami imaaliulerpugut tassa ila nuannequtaa taanna Maalia. Aap. Tassa Maalia, ilanngutassiami aamma takutsiarparput takutitsisartusi. Soorlu sunut qaaqqusaasarpisi? Nalliuttorsiortunut, akunnaalliliisunut, apersortittunut, taavalu suliffeqarfiit, ima ataatsimuualaartunut aliikkusersuilluta. Aap. Qanoq piareersaqqaartariaqartarpisi imaluunniit sungiusimaartarpisigit qitiit suut takutikkusussinnaanerlugit? Aap, tamaasa imaattorsinnaasarpagut. Soorlu kisianni siumungaatsiaq kalerrinneqartaratta taava qitigiarnitsinni Taanna qitinnermi sungiusaaserput Hansi piareersartarpoq, ukulu qitissavagut, taava sungiusartariaqarpagut kisianni amerlanertigut tamaasa nalunniajoratsigit, taava kisianni assigiiaarnissaq taanna pingaartittarpaa. Kalattoortunni matut takukkulanngilaq, qitiimmita sorliat alutorineqarnerusarpat? Tassami nalunngilara ila utertakattajaat imaluunniit qanoq taasarnerpaat kujasinnerusumeersut qipisut allallu. Soorlu qitiit arlaliuttarissat eqqarsaatigalugit sorliimmita alutorineqarnerusarpat? Malunnarnerusarpoq, qanoruna. Immaqa arfinileeq soorlu tamakku. Taavalu arnat siumui, angutit siumui, puttaq, tassami tamakku qitigissat alutorineqartarput, saqisaaginnarninngaanniit allaanerussuteqarami. Ja. Line, illimmi kalattoortalerusuttunut qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Tassa Askimiittarpugut arfineq-marlunut qulit tungaanut. Tassa una ila imigassartaqanngitsumik orniffiugami. Ja. Taavalu inuusuttunut kajuminnartorujussuulluni orninneqarnissaa. Siullermik pulaartora tassaavoq Pinngortitaleriffimmi attaveqatigiinnermi pisortaq Ilse Løvstrøm. Tamassa. Qujanaq. Una umiarsuaq eqqartortussaagatsigu, misissuut una nutaaq pineqartoq. Soormitaava una tarajumik atserneqarsimasoq? Tarajoq tassaagami inuit, naggueqatigiit inuit Alaskaminngaanniit Canadamut, aammalumi nunarput, imatut imeq, aamma imarmik imataagulinngikkallaratsigit tamatta inuit imarmut tarajulimmut taaguutigisimavarput tarajoq. Imaappoq taava tarajoq, nuna aammalu sila, tassa taakkua naggueqatigiit inuit qanga silarsuaat. Taava tassa taamaammat tulluutsissimavarput una tarajoq atussallugu aamma tarajoq assigiinngitsunut pingaaruteqartorujussuugami uumasoqarnermut, uumanermut, sunullu tamanut. Una misissuussua nutaaq nunatsinnut qanoq iluaqutaatigissava? Tassa iluaqutaanissaa soorunalimi naatsorsuutigilluinnaqqissaarparput pissutigalugu Issittoq massakkut pingaaruteqartorujorujussuuvoq aammalu suli pingaaruteqaraluttuinnarluni. Imaappoq silap kissakkiartornerata kingunerisaanik taamaammat Issittoq silarsuatsinnut tamanut pingaaruteqalernikuuvoq. Taavalu aamma una uagut nammineq umiarsuaateqalerpugut aatsaavissuaq ilisimatusarnermut misissuummik. Tassa ukiut siulliit 1989-imili namminersornerulerlutik oqartussat taamani. Akisussaaffigilermatigut aalisarnermut tunngasut misissuinerit. Taamanikkut aatsaat uagut akisussaaffigileratsigu tassa avataa misissorlugu aallartittalernikuuarput. Tassalu taanna sukumiisumik suli misissortuartussaavarput. Aatsaallu tassa Paamiut atoriarlugu ukiuni arlalinni atorsinnaajunnaavilluni nutaannginnermik atorsinnaajunnaarmat. Aatsaavissuaq tassa nutaarluinnarmik ilisimatusarnermut misissuutitut atugassamik tulluarsakkamik taamatut peqalerpugut. Qujanartumik Namminersorlutik Oqartussat taamatut naalakkersuisuusimasut siumut isiginnilluarsinnaassuseqarlutik aammalumi uani Aage V. Jensen Fondip taamatut atortussat tamaasa sipaarutiginagit ilisimatusarnermik atorneqarsinnaasut tamaasa aamma akissaqartilerlugit taava taamatut aningaasaliineqarnikuummata taamaammat nunatsinnut iluaqutaanissaa naatsorsuutigilluinnarparput. Torrak. Umiarsuaq siulleq Sanna, tarajumut sanilliullugu qanoq assigiinngissuteqarpat? Tassa Sanna sanaajuvoq sinerissap qanittuani taamaallaat misissuutissatut. Taanna tassa kangerlunni sinerissap qanittuani tassa taanna misissuisarpoq. Sinerissap qanittuani immaqa aalisartunut tulluunnerusumik. Taava una massakkut avataani tassa avativissuatsinni misissuinerit sukumiinerusut tassa misissorsinnaanngussavaat immamut tunngasut suulluunniit. Aammalumi immaqa naqqata aamma assiliornissaa aamma isumagisinnaanngussallugit. Tassa iserfigillatsiareeraluarutit immaqa una apeqqutigeqqilaartugut, tassa umiarsuaq atortorpassuaqarami immaqa umiarsuaq taava qanoq atorneqassava? Ila masakkumut soorlu taamaallaat naqqasiutit imanaqqani uumasut, soorlu qalerallit, tamakku annerusumik tamakku misissuiffigineqarsinnaanikuupput aammalu aallunneqarnikuullutik raajallu. Taava kisianni massakkut taava imatut atortugissaartigivoq una allamik attartunngivilluta taava immaqa ikeraninngaanneersut soorlu avaleraasartuut nammineq aamma misissuiffigisinnaanngorpagut aamma ammassaat misissuiffigisinnaanngorpagut tamakku immaqa ikeraneersut aamma nammineq immikkut atortoqaramik taakkua tassa aamma misissuiffigisinnaanngorpagit uani aammalu minnerunngitsumik una umiarsuaq atortugissaartorujussuugami, imarpik imarlu misissorsinnaasussaavaa tamakkiisumik. Tassa meterikkaarluguluunniit allaat tassa misissorsinnaavaa qanoq kissassuseqarnersoq, qanoq sarfainnersoq, naqitsinera qanoq innersoq passuillu tamarmik. Taava massakkut umiarsuaq taanna sannaminngaanniit una anginerujussuugami. Tassa imaappa atortorissaarutit nutaaliaanerusut tassani umiarsuarmi? Tassa nutaaliaasorujussuupput. Nutaaliaanerpaat immaqa umiarsuaq una ima nutaaliaatigaaq siumut ukiuni immaqa 20 30 immaqa allaat qulakkeeqqalluni, umiarsuali una sanaavoq. Taava ukua ilisimatusartut peqataasussat umiarsuarmiilerunik paasissutissat taakku pissarsiaat, qanoq taava ingerlateqqinneqartassappat? Tassa misissorneqartut taakku tamarmik sukumiilluinnartumik katersorneqartarput. Taavalu tassa katersorneqartut uani nalitunerpaanngortarput ukiut ataavartumik ukiut tamaasa misissorneqarneratigut. Taava imaappoq ukiumi ukiumi taamaallaat takunagit aamma ungasinnerusoq pigileraanni nikerarnerat tamarmik isigalugit sumut ingerlanersoq tamarmik ersarissaramik. Imaappoq imaluunniit assigiiaarnersut, imaluunniit ikiliartornersut. Tassa taakkua ukiut 20 kingulliit immaqa 20 30 amerlanerilluunniit aallaavigalugit tamakku ersarissorujussuanngortarput. Imatut siornamuuna isiginani kisiannili ukiorpassuit isigisumik taamatut nallersuinerit misissuinerit ersarissorujussuanngortittarpaat tamaasa. Umiarsuaq aamma inuttaqartariaqarmat, umiarsuarmi misissutaasumik tassani inuttaq qanoq piginnaateqartiterpat? Tassa uani piumasaqaatit annertugamik taamaammat piumasaqaatit assigiinngitsut soorlu sillimaniarnermut tunngasuni piumasaqaatit sakkortuut. Allallu tamarmik piumasaqaataapput inuttaasussanut aammalu taakkua tamarmik isumagilluarpaat. Tassa imaappoq aquttoqassooq, taavalu saqisoqarluni, taakku nalinginnaasut. Tassa inissereerput. Suu, tamarmik inissereerput qangali. Sulisussat taakkua Spaniamiittorli inissereerput tamarmik. Spaniaminngaanniit nunatsinnut ingerlarusaarnerat tamaat soorunalimi inuttat taakkua isumagisassanik tamarmik ulikkaaramik. Aammalu taakku aamma inuttat tamaanngarnermini igganneqartillu isumagineqartussaagamik. Taamaammat inuttanut tunngasut qangali inissereerput. Massakkullu sammisamut allarluinnarmut saappugut. Tassa atuartut paasisassarsiorlutik Sisimiuniit angalasartut ullumikkut Nuummukarnerusalersimapput, naak siornatigut Danmarkiliarnerusaraluartut. Arlaleriarluni imaluunniit ataasiaannarani angalaqataasarsimasoq naapipparput. Ukiuni 28-nngulersuni ilinniartitsisoq Maj-Britt Lennert arlaleriaraluni amerlanertigut 9. klassimi atuartunik paasisassarsiortitsilluni angalaqataasarsimavoq. Marloriarlunga Danmarkimiititsinikuuvunga Albertslundimmukartarallarmata atuartut. Taavalu Nuummiititsinikuuvunga immaqa aamma sisamariarlunga amerlanerunngikkunik. Sisimiut Albertslundilu illoqarfittut ikinngutigiittut atuartuutiminnik paasisassarsiortitsillutik paarlaasseqatigiittarallaramik atuartut tikitaminni angajoqqaarsiaqartarsimapput. Taava imaappoq qallunaatuinnaq oqaluttuniittariaqarput, kulturia ilinniartariaqarpaat, ilaallu ilanngullugit. Ullumikkulli Sisimiuniit allamukarlutik paasisassarsioriartortut Nuummukarnerusalersimapput. Taava una allaanerussutigivaa maani soorlu Nuummukaraangatta akikinnik ujartortaratsigu ilaquttaminnik najugaqarlutik, taamaasillutik nalunngisaminnik najugaqarlutik, kisianni peqatigiartortarlugit atuaqatitik. Taama tassami assigiinngissutigivai taakku marluk. Paasisassarsiorluni angalanissat siusinnerusukkut ilinniartitsisuniit suleqataaffigineqarnerusarsimapput. Kisianni kingullertigut angajoqqaat akisussaaffik malunnartumik tigujartugaarpaat, taamaammat angajoqqaaniippoq akisussaaffik. Angalatitsineq soorunami akeqartarmat aningaasanik katersuiniarnerit ingerlateqqaartarpaat. Nalunngilara ilai aamma Skolefondinut qinnuteqartartut Skolefondillit, kisianni massakkut maani Sisimiuni Nunafondi atornerusarparput. Taava bingokortitsinerit, biilinik saliinerit. Atuartut ilaatigut aamma tapeeqataasariaqartarput, akiliisariaqartarput apeqqutaalluni angalanissaq qanoq aningaasartuuteqassanersoq. Atuaqatigiit amerlanertigut suliffeqarfinnut paasisassarsiortinneqartarput. Siunissami imaassinnaagami aamma pileritsassinnaasut sunngornissaminnut suliffeqarfiit pulaakkatik aallaavigalugit. Taamaammat atuartut siunertalimmik ilisimatinneqartarput angalaneq pissasoq paasisassarsiornerummat. Atuartullu paasisassarsiorfigisatik pillugit allaatigisaqartinneqartartut Maj-Britti oqarpoq. Ullormut immaqa marluk pingasut pulaarsinnaasarpaat ullorsiutinullu allallutik suna pissarsiarisimanerlugu, suut ilikkarsimanerlugit. Aamma Nunafondiminngaanniit tapiiffigineqarsimagaangamik pisussaaffeqarami rapportiliornissaq, taamaammat uteraangami aamma allaaserinnittarput tassani rapporti nassiullugu Nunafondimut. Maj-Britti oqarpoq atuartut ilaasa suliffeqarfiit paasisaqarfigisatik siunissami ilinniarfigerusussinnaallugit takorluulertaraat. Soorlu assersuutigalugu immaqa aana nammineq KNR TV-mi sulisunngorusupput imaluunniit ila arlaannut apeqqutaalluni sumut pulaarsimaneq taamatut siunniussisunik aap nalaataqartarpunga. Taava atuaqqinnissaminnut aqqutissatut tassami siunniussaminnik inissitaqarlutik. Atuartut angalaqatigiinnertik inuttut peruallaatigalugulu ineriallaatigisaraat angajoqqaat maluginiartarsimagaat Maj-Britti oqarpoq atuartulli aamma ataqatigiinnerulertarlutik. Malunnartarpoq imminnut ilikkarnerusimallutik ataqatigiinnerulertut aamma soorlu Nuummukarsimagunik arlaannulluunniit, immaqa maani sammisaqaqatigiissanatik ornitaminni atanerullutik imminnut taanna ilaasa ingerlatiinnartarpaat soorunami aamma ilai pissusitoqqamminnut utertarput kisiannili puujukkiussaminnik peqarlutik. Ja, pulaartugullu aajuku nutaat tassa Atuarfik Hans Lyngemi ilinniartitsisoq Stine Nielsen aamma atuartoq Taja Olsen Lennert tamassa. Qujan. Tassa Nuummi Atuarfik Hans Lyngemeersut 10. aamma atuartut paasissarsiorput aprilip ulluisa pingajuata tungaanut. Immaqa siullermik aperigukkit, soormitaava Islandimi paasissarsiorsimavisi? Tassa nuannerunartikkatsigu Islandimeernikuunatalu tassa misissorusukkatsigu. Suu. Imaat, Stine, illimmi qanoq igaajuk Islandimiinnersi? Nuanneqaaq, pissarsiaqarneqaaq aamma. Aa, suu. Ja, ja, ja. Taava assit takutilaartuugutsigit. Assit uku oqaluttuarilaarsigit. Tassa Golden Toureratta taavalu Kaiseri alakkarlutigi bussini uneqattaarluta. Assigiinngitsullu alakkaqattaarlutigi pisoqattaarluta. Uani Sorte Strand alakkaripput. Oqaluffissuaq. Taavalu qalloratsigu Sorte Sandikkunni qaqqaasannguit. Ja, alutornaq. Taamatut angalalluni tassami Kalaallit Nunaanninngaanniit Islandimut periasaarneq. Aamma silarsuaq imaluunniit avatangiisiat allarujuusimassaaq. Qanoq tupigusuppisi? Sila imaat qanoq tupannarujussuanngilaq kisianni suu nuannertorujussuuvoq. Taavalu oorikujui aamma ilikkapallappagu allaaneruneri valuutakujui allaanerujussuugami. Taava tassa paasissarsiorlusi angalagasi ataatsimoorlusi tassa ingiaqatigiillusi pisarpusi. Suu. Qanoq ippa ataqatigiissaarniarsimanera? Siullermik katersineq angajoqqaani katersiviusarpoq. Angajoqqaat katersisarput meeqqat atuartuut peqatigalugit. Taava uagut ilinniartitsisut programmi suna alakkassanerippoq tassani pilersaarusiortarparput uagut. Tassa imaappoq angajoqqaat aamma atuartut katersuilluarneratigut taavalu ilissi ataqatigiissaarisuullusi suut sammineqassanersut paasissarsiornermi. Tassa ullut arfineq-pingasut Islandimiippusi, ilissi ilinniartitsisut pingasuullusi. Imaat suut pingaarnerpaatut takornariarpisigit? Imaattoq pilersaarusiuleratsigu eqqarsaatigineruarput misilitsinnissaat. Misilitsittussaagamik fagini pingasuni taakkunani matematikki upperisalerineq isumalioqqissaarnerlu taava tuluttut oqaatsit. Taava taakkua aallaavigalugit programmiliornikuuvugut tulluussarlugu. Taava misilitsilerunik atorluarniassammassuk sanilliussisarlutik. Islandi aamma nuna tassami anginngikkaluarpoq kisianni aamma paasissarsiorassi ilaatigut islandermiut atorluaasarnerat takuarsi. Arlaatigut assersuuteqalaarsinnaavisi? Taanna iffianut tunngasut immaqa allat. Aa, suu, Golden Tourerluta imaattoq. Hot tubimut unikkatta taavalu iffialiortunut. Taava qanormaa. Iffiani sanagami imaattoq nunap iluani kissallugit qalallugit. Aa. Tamakkuninnga taava taakkani unnuisillugu. Aa. Suu unnuisillugu taava aqaguani nivallugit imaattoq peerlugit nerillugillu. Taava uagut aamma sanavugut. Suu. Holdit tullissaani sanavugut. Aa. Imaat assiit ilaanni takutsiarparput aamma innermik anitsisartut immaqa aamma taakku eqqaaneqanngitsoorsinnaanngimmata. Arlaatigut qanoq qanillattorpisi? Tassani busseratta Katla, innermik anitsisartoq taanna Katla Kaatit oqaluttuuppaatigut, oqaluffeqarami una, taava oqaluffeq Qatsissumiikkami. Taava sungiusartarsimallutik ukiut marloriaanngunarpoq. 20 minut iluanni tassunga Qatsissumut oqaluffimmukarneq misileraaffigalugu. Aa. Innermik anitsisilissagaluarpat pioneeruttussaammat taanna illoqarfik tikitarput. Eqqarsarnangaatsiarpoq. Taava tassani takusinnaallugu tassa taamaattariaannaasoq. Nuannertorujussuuvoq. Ukumi feriarfiusartut kinisimaarfiit. Aamma taakku takornarniarpisigit imaluunniit allatut? Suu, uagununa pilersaarusiornitsinni oqaratta angajoqqaasi Blå Lagunersinnaavusi, Blå Lagun ussatigisorujussuugamik. Taava allaanerulaartumik takorusulluta. Taava taakkua angajoqqaat katersinniarnermut sulilluartorujussuugamik. Taava taakkua tilbudiliorlutik, taava nassaarigamikku taanna hot tubs. Eqqumiitsorujussuaq naluttarfippassuit Blå Laguni pikkunaapporluunniit nuannersorujussuaq, imarmut qanittoq. Eqqumiitsorujussuaq naluttarfeerarpassuit misilippagut tassani. Aa. Nuanneqaaq. Nipilersornerup silarsuaanut saassaagut. Musikvideo Ikerasak aqagu maajip ulluussisap 13-ianni aatsaat saqqummertussaq maani Illermi takuteqqaalerparput. Siulii nunannguaq najortuaq. Ingerlateqqillugit, ingerlateqqitsigu. Kinguaassooq uteqqiaffigisaqarput, qaqugumullu-mi najortuassallugu. Inoqarami kinnartuartuni saamasunik ilassiortuni. Perorfigaara taama ittoq ungagiuagara. Asanniartulik qanilaartunik. Siulittami najortuarsimammassuk ataqqillugit ingerlateqqitsigu. Kinguaassooq uteqqiaffigisaqarput, qaqugumullu-mi najortuassallugu. Uummatima nuna ikerassaa. Musikvideo siullerpaamik takutitarput Assaa. Pulaartugut aajuku Johannes Sigurdsen aamma Kuuta K. Olsen tamassa. Ui, qujanaq. Tassa musikvideo aqagu saqqummertussaq siullerpaamik maani Illermi takutipparput, pilluaritsi. Qujan. Tassa suliassi tassa massakkut oqarsinnaavusi suliarsi naammassigissi. Qanoq misinnarpa? Soorunami misigissuserpassuupput. Nuannaarneq, assorornerit taakku tamarmik imminnut akilerput taamani oqaannaraanni. Assorornarnikooqaaq aqqutaa saqqummersinniarneranut. Tassa aatsaannguaq isilinnginninni takuara saqqummereersimasoq aqagu saqqummersitassarput. Kuuta illimmi qanoq misigivit? Uanga oqiliallattorujuuvunga, piareernissaanut piareernialeraluarakku tassami. Ullumikkut saqqummertussaasoq. Taava aatsaat ullumi pingasut missaanni piareerakku. Qasseqalaarsimavoq taava soorlu taamatut. Aammami katiterisimatilluni arlaatigut ila teknikki ilaannikkut pikkunarsisoorsinnaasarami. Ila, ja. Katiterinersi uterfigeqqikkumaarparput. Kisianni taava soormitaava Ikerasammi taaguuteqartoq? Qatanngutiga Niisi pissutigalugu nipilersortalerninnut aalajangisuunerpaanikuugami. Taava una Ikerasak taalliaralugulu erinniarivaa. Taanna qanittorujuugakku qatanngutinnguara Niisi oqarfiginikuugaminga illit periarfissaqarneruvutit uanniit saqqummiunniaruk. Taava tassa taamaalillugu aamma. Tassa uanga versionera saqqummiuppara taamaalillugu. Imaat musikvideomi assitoqqat alutornartorujussuit ilaapput. Taakku assitoqqat qanoq oqaluttuassartaqarpat? Facebookimi sumut pinerpoq pulatarlunga Uummannaq gruppi nassaarigakku. Tassani assitoqqat ikkussorneqartut takusaqarama 1974-imi Jørgen Hyldgaardikkut ilaquttanilu Ikerasamut tikeraarsimasut. Taava taamani tassa filmiliutitoqqat atorlugit immiussisaarujoorsimasut assut alutoralugit isumassarsigama. Taamani Ikerasak saqqummiuteqqaarusussinnaallugu. Taava iluatsinnaveernikuuara sivisulaartumik pissarsiarinissaat taakkua, filmiliatoq aamma, tassami imermik erserfallanneqarsimasut takuneqarsinnaagami. Kisianni aatsaat takuneqaqqaarunarput massakkut. Ja, aamma alutornaqigami. Immaqa musikvideo tusaasinnaavara aamma tulleerpaluttoqartoq. Inuit qassit suleqatigivigit? Atagu, Paalit, Malu, Frederik Elsner ilaa aamma, Jensia, Savalimmiormioq. Tulleertut arlaqarput peqataarusullutik uani saaffiginninnikut, sapinngisamik peqataatinniarsarinikuuakka tamaasa. Kuutak, illit sulinerput saniatigut assiliineq, taavalu aamma musikvideomi immiussillutillu katiterisuuvutit. Soqutigisariva assiliineq. Katiterinertaa taanna eqqartulaassagutsigu qanoq ippa? Tassa nutaanngitsuninngaanneersoq uku torrattoriugami assit taavalu aserfallannikuulaarlutik. Tassuuna taavalu nipilersuutaanut taqqamani nipilersuutaanut soorlu tulluarpalunneranut uanga torranngisorujuugakku katiternerani killornerani tulluarsarniarsaralugit. Taavalu una ilaatikkusuttorujuugakku taava filmiliorumanikuugakku aamma taava filmilioriarlugu taava tassunga filmitaanut tulluarsarlugu effektilerlugu. Qujanartumik torrallakkami. Una ilaatilerlugu tassunga. Aamma assitoqqaninngaanniit Johansi nueriasaaraangami imaakkami Johansi Ikerasamut ilaa tassa nuna tassami Ja. Suu. Katiternera taava qanoq imaluunniit tamaasa suliarinera qanoq sivisutigisimava? Una qaammat kingullipajaaq uannut nassiunnikuuaa. Taava killollattaarujoornikuuakka taavalu Johansimut aperillattaarlunga sorliit Ikerasamminngaanneeriarmat taavalu sorliit ilaatikkusunnerunerai paasiniallattaarlugu. Taava immitsinnut periarfissagut akunnattooqattaarnikuugatta filmiliorniarluta immitsinnut ilaa. Taava ippassaaninnguaq aatsaat Johansi filmiliorpara. Taamaasillugu tamaat katiternissaanut, piareernissaanut, aatsaat isikkulernissaanut piareersinnaanngortussanngorlugu. Taamaammat ippassaaninnguaminngaanniit suliariniapallassuarlugu massakkumut saqqummernissaanut. Malunnanngilarluunniit uatsinnut takullugu. Qujanarmi. Nuann. Tassa musikvideo saniatigut aamma digitalimik Johansi saqqummersitsilerputit, saqqummersitsivutit, naluara avammut ikkutereersimanertaa. Tassa avammut ikkutereersimavoq. Danmarkip nalunaaqutaa malillugu tassa uagut maani arfineq-pingasunnguinnartoq digitalimik saqqummereersimavoq streamerneqarsinnaanngorluni. Qanoq taaguuteqartoq taanna saqqummersitaq? Saqqummersitaq taaguuteqarpoq Ujartaraat qaamaneq. Aap, soorlu una tunuliaquteq. Tassa taanna, Soormita taamatut allaqqasoq? Tassa tunngaviusumik erinaq taanna toqqarsimavara, imminut toqunnermut aallaaveqarami, annaasaqarnermut aallaaveqarami. Tassa sakkortunerpaajugunarami erinnani taassuma oqariartuutaa. Ja. Taavalu una coveri oqaluttuarilaassagukku taartortaqarlunilu tassami taartorsiorfik inuuneq, tungujortortaqarluni soorlu nillertoq. Soorunami aamma kissartoqarpoq qalipaatinik. Taava ukua inuit immamiittut takorloorlugit tassa inuunerminni paatsiveerusimaartut qaamaneq ujaraluaraat tassami. Sumiiffeerserlugu taamanna oqariartuuteqartillugu saqqummersippara. Taava ukua erinnat quliugamik eqqarsarnikuugama aallaqqaataaniit naanissaanut tusarnaagassianngorlugu sanajumaarlugu. Taava erinnat ataasiakkaaqqissaarlutik tamarmik imminnut ataqatigiipput. Soorlu ukualu sooq qalipaataat misigineqarsinnaallutik tusarnaarlutik. Ja, ja. Normut qassiuppat taava digitalik saqqummersitut? Quliupput. Sukkut siammartissuigit? Tassa streamingstjeneste tassa tamaasa aqqutalugivai saqqummersitamma. Tassa Dikiti aqqutigalugu taanna tassa nassiutiinnarnikuuakka fiilit taakku uploaderlugit. Taava taassuma sunut tamanut siaruarpaa soorlu Apple Music, Spotify, Deezer, Tidal taakkua immaqa atorneqarnerpaasartut. Taava allarpassuugaluarpoq aamma atorneqarpianngitsoq. Taamatut suliaqartilluni ikioqatigiilluarnissaq, suleqatigiinnissaq qanoq pingaaruteqartigisoq? Pingaarutilerujuuvoq, aatsaat misilikkakka nammineq naqqani immiussisuullungalu erinniorlunga, taalliorlunga, erinarsorlunga. Takorluukkakkalu ilusilersorniarsaralugit. Taava ukualu aamma nipilersortorpaaluit peqataasut aamma piffissaq apeqqutaasorujuusarluni. Taakku imannak tassa banditut imannak naapinnikuunngilagut issiaqatigiilluta taamaallaat iseraangata oqarfigisarnikuuakka uani imaalisinnaavit, taava illit uani takorluukkakka timitalerniarsaralugit. Allaat suli erinarsorneqanngitsut nipilersoqataaffiginikuuaat aatsaat. Ja. Nipilersortuisa immaqa ullumikkut tusassuaq inerneq tamakkiisoq. Ja, ja. Taava digitalimik uku saqqummersinneqartut eqqarsaatigalugit arlaatigut tusarnaartitsinissat takorloorpiuk? Soorunami takorluugaagaluarpoq taanna kisianni suli annerusumik taanna tikinngilarput massakkumiikkallarpunga aamma. Tassa aamma aqagu imaluunniit unnuaqeqqanut 30-liisussaagama. Aap. Tassa, tassa Guutangunik aperissamaariga. Aap. Soorlu paasinannguatsiarami suliasit tassunga killinngitsut. Siullermik Guuta, tassa Illermi pulaareerussi suniartusi una? Tassa maanngaanniit pulaareerutta toqqaannaavilluta Event House-iliartussaavugut erinaq ataaseq musikvideoliariartorlugu. Erinaataa, taava tassanngaanniit musikvideoliussuugut qaaqqusinikuuvoq Juansi, 30-liinissaminut. Aqagorputit. Tassa aqagorputit. Tiperniarujoorpugut. Suu. Ja. Tassa imaappoq musikvideo massakkut unnuk manna takutitatta saniatigut aamma massakkut immiusseqqilerpusi. Tassa inuit arlariussuisi? Tassa 30 missaaniipput peqatigerusunnikuusakka, qaaqqunikuusakka. Inuuissiornini atatillugu taavalu aamma soorlu saqqummernerani atatillugu. Taamaalilluta sapaatip akunnerata ingerlanerani Illermi sammisimasagut eqikkarlugit takutereerpagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluassamaarisilu.